Ullumi qallunaatut Christiansborgimi åben høring om grønlænderes rettigheder. Taava tassani uanga assut attortikkama naalliimmerlunga. Tassami nalunnginnakku qallunaarpassivit allallu kikkulluunniit nunatsinni najugallit imaluunniit kalaallisut namminneq taarusuttut taasinnaasut. Tassa grønlænderitut kikkulluunniit imminnut taasinnaapput. Kisiannili uanga isumaga malillugu oqallisigisassaagatsigu uagut nunap inoqqaavi, tassa inuit, immikkut ittumik pisinnaatitaaffeqarluta, immikkut ittunillu allaanerusunik, amik qalipaateq patsisigalugu imaluunniit pissusilersornerput kulturerput patsisigalugu, allaanerusumik ilaannikkut nuanniitsorujussuarmik pineqartarluta. Tassa ajornartorsiutigut allaalluinnartuupput allanik grønlænderiningaanniit. Taamaattumik pingaaruteqarpoq, pingaaruteqartorujorujussuuvoq maannakkut erseqqississallugu kikkunukua oqaluuserineqartut, kikkunukua immikkut ittumik inatsisitigut illersorneqartut, aamma sullinneqartussaasut. Qallunaat imminnut grønlænderimik taasartut. Uanninngaanniit allaalluinnaqqissaartunik oqaluttuarisaanermik misigisaqarnikuupput. Assersuutigiinnarlugu uanga imaat siulikka, nunaqarfimmi alliartornikka, aamma nunasiaataasimanermi ajornarpaamik misiginikuusakka assigiinngitsut. Tamakkua misiginikuunngilaat kisianni grønlænderit imminnut taagorput. Taamaattumik uanga, uagut immitsinnut illersorniassagutta taava taanna uanga allatut takusinnaanngilara, taava allatut ajornaqaaq uagut inuit inuitsimik immitsinnut taagertariaqalerpugut. Taanna aqqusineq ingerlavigiinnassagutsigu taava taanna akulerunneq, kulturitsinnut nungusaaneq sakkortunerpaaq suli imaat ingerlassooq. Isumaga.